Kadangan patu gi hoi mara paigi ku segete on le jabane ai koi kadangan patu sida irang hek thong ko dra ngasi phawda koi yumda nomata tumdri ngasi phawda koi na dum ayuk nungthin namidang chupama koi nga ga dum le jabane ngahan makai ayam matamda akoi kadangan patu sida CRPF thambire hoji Assam Rifle han 22 le bedagi amuko zo mu hoji henjalaga mu 32 zo mu thambire 32 sulai rapa 22 sulai pa adagi CRPF sulai rapa State Force karam sulai raba sima tada mu ngasi ngarang magda suki mating thamoi sokot thokdo akhoi gi CRPF leiriba State Force Shandon Force mayam sina ngak pa sida koina penjarak tabadagi moina akhoi bu thoksa bidabadagi aikoina panchayat manga gi oina akhoi gi gram panchayat manga gi area sidagi akhoi gi angang singa se akoina village gi ngak narbagi dong village portion akhoi semjabani semjariba haidiba village force singa sigi yamna moruiba thokdang bu ba angang akhoi gi sa James ning arang leki dabaji akhoi sukim te ngai jati akhoi gi khungam kadang ban gi khungan ngang nabagi damuk arang ahing yarek tuna akhoi kano da bangkar da moi lairingai ta koki na mathak ta gi khang khangok tuna nongalam da gi pung ahum khai taram dai tarak bagi silida nomai kapselak padagi angang gi sokhi bani atu bosi mathak ta laibani na akhoi na ma bu khudam lagduro bai khudong chab da akhoi phangkhite ma i asuki matik yam thoki akhoi mara pa me am ka har ki atu bu isa sing na akhoi di koki na mathak ta mayam lumaga lairabani na akhoi na ahing du da amma marak tu da akhoi na ma bu lobai khudong chab lekhi atu bu Upali tabadagi akhoi chatba yade sira su sanga ju nangang si akhoi lakhon na ma yang sing loina kaza bani sarkar na de haibi ba hauji akhoi la leitre irang ne me na ma khoi na hai kadai no irang ne mi se kadang mar inang na khwa impan west ki ha inang na pasida ma khoi na kaino asare phan thambi de 22 leibadagi 22 na kaino to mangam de na asare phan 32 mung thambi 32 su leira ba 22 su leira ba adagi CRPF me ma su leira kali ki damung ta kadang mar inang na pa jaga sida kamai to kadang partu ki bangar sida moina no mai kapalak pano ba sida ma khoi na yengo leiri kari ki na khoi asuki matik pende makhoi na ngakpi tabadagi CRPF leiri ba moi me ngarang noi ma khon tabada kari ki moi de phamung da nuai na sibai me am na tum da na raga mara pa bi akhoi na akhoi ki khulai chu pa yida ba akhoi ki license san samani pai ga leja ba isa sing jina numidang ahing ligana pop taraba ko ka loina soli mani pop taraba matam sida akhoi ki leiba phije sesari ba phije sini sina akhoi na khunga ga lejaring mar sida ko ki na nomai kapthai biranga si hogdo moi kaim ta haide kaim ta tokdi si kari na akhoi ki semai kendra ki minister oi riba diku ba bai waro ma hoi na ngasi hogdo khoi kari la kari ingjen bige ba si matam da ngarang kha akhoi na haija ba tagi na samagi kampal ko tha ga mana khoi de bire ba ngarang jo asumai na akhoi ahing da yai ko asuma na wana lering mar sida ngasi ko ki na singba kaino ki khudong sa ba lor kan to bi ga akhoi aski matik friend de gamai ma na athu matam da hai ba jaga irang ki solution mi na jo hona biyo athu mata atuka kari ko gamai me na lotion da ga akhoi di sa ge asir ba ju ngasi ba da mara ba bi sin ge asir ba ju kuki bu ti akhoi na namnal ta thokani rei ba iram da masida ge kuki mutat ba ha ba akhoi ki pandam ne ngasi aduga asi ba akhoi ki sa James ki asi ba ju akhoi government ke kaino ma tawni ge asi ma masa ju lawrai masa government na dai puga tamani masi pa na government na dai puga tamani BJP government na dai puga tamani abi sana sing na nga kan ha kali dori mo na mitai halo na ko ni kuki de insan man latra akhoi thamai asuki mati akhoi soi ngasi ngarang ngal de akhoi tumma sa ba khang de akhoi lerak bang ngasi na asuki mati maru ai kharba akhoi isa sing awana khudung thibo mayam de khudung si mana ba tumba sa ba samang khang de ngasi khulnga pa isa James lai te akhoi thamoi da asuki mati pen de masagi dai te mo mati kana na boga da bro BJP ko na sada si boga da ne asi har ga mayam da ha jage asuki mati pen de akhoi te boti lokta de roi ano yana da mo da ke de tam da na koming tawra na sing da na koming tawra